Hei bang, berhenti, berhenti. Ini apa maksudnya bang? Ngari-ngari begini pada gumbrang-gambreng di tempat gue punya kampung. Eh bang, di kampung banyak kiainya, di kampung banyak jawaranya. Rumah gedung rumahnya Belanda, pagarnya kawat, tiangnya besi. Gua kagak mau tahu ini rombongan datangnya dari mana mau kemana. TP lewat kampung gua kudu permisi bang. Oh, jadi lewat kampung ini kudu permisi bang? Gua kudu permisi bang, abang lewat kuburan aja kudu permisi bang. Emang ada orangnya? Emang ada orang ini bang? Lah, lo pernah ngeliat apa? Buta kali ya? Kata-kata Bintaro. Bang, mohon maaf kiranya kedatangan ayah besar rombongan kurang berkenan di hati saudara-saudara bang. Bang, sebelumnya yang ngucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Begini bang, kalau kata umpama Bang Marullah orang tua, umpama keramat kalau ngomong jangan suka nyakitin hati. Ayah datang besar rombongan dengan segala hormat, mohon diterima bang dengan senang hati. Jadi abang datang jauh-jauh pengen diterima dengan senang hati bang. Pengen diterima bang. Bang, kalau manjat jangan sambil lari, buka sepatu potong kukunya. Kalau abang niat hajat datang kamar, ayah pengen tahu apa maunya. Oh, jadi abang pengen tahu apa Gua maunya pengen bang? tahu bang apa Emang maunya. tuan rumah belum bilangin? Lah gua pengen lu yang bilangin bang. Nah sekarang ayah mau nanya bang, abang orang sini apa orang kontrakan? Abang mau harus pengen nanya-nanya saya orang sini bang. Saya mah masih tetangganya camat bang. Tujuh lu tetangganya. Lu Pondok Aren sono. Bang, pohon jat, bang kalau manjat kagak sambil lari, pohon jat ditaruhin petasan. Bang Joy niat nih datang-datang kemari, niat hatinya pengen bebesan bang. Oh, jadi abang pengen datang jauh-jauh pengen bebesan bang? Pengen besan bang. Ntar lu bang, gua mau tanya sama tuan rumah nih. Bang, Neng kenal bang, Neng sama sana bang. Nggak kenal. Bang. Bang, kagak salah abang beli lemari, tapi sayang tuh lemari kagak ada di pintunya. Kagak salah abang jauh-jauh datang kemari bang, tapi sayang seribu sayang bang. Itu perahu udah ada punya, mending abang balik dah. Waduh bang Joy suruh balik. Batal ini kali. Yang mana bang yang punya? Lah ini bang, ganteng banget bang. Lah, ini yang punya bang. Lah ini bang. Lah jagoan kayak begini bang, mukanya kayak kerendam formalin. Lah ganteng banget ini bang, kita udah. Bang dengerin baik-baik, bang Joy terusin kan ini. Kalau nggak terusin kita balik. Terusin. Bang, cucuk kuburan Cina, kuburan Islam bang Marlo yang ngajiin. Biar kata tuh perawan udah yang punya, tapi tetep bakalan dijadiin. Ya bang nekat pengen jadiin bang. Nekat bang, palang tanggung kalau bicara wanita kemarin bukannya sombong bang. Ini 16 wanita pada ngantri sama bang Joy. Oh demen semua sama dia. Lah kagak nagih utang. Buset. Abang berin atap emang kudu manjat, pisau belati tolong sarungin. Kalau abang lihat hajat datang kemari, abang pilih mati apa abang urungin? Waduh, yang diurungin. Bang, mending belati pegang di tangan daripada mesti sarungin. Mending mati nih satu rombongan bang, daripada ini hajat urungin. Oh, jadi lantaran satu perawan abang bela-belain mati itu satu rombongan. Lantaran perawan bang, masa nenek-nenek? Iya. Bang Joy mau nenek-nenek? Bang, bawa berkat jangan gerasak gerusuk, kuku mencakar garuk sepatu. Ini palang pintu kagak bakalan izinin abang masuk sebelum abang bongkar dulu nih palang pintu. Yang mana bang yang namanya palang pintu? Ini bang, palang pintu masuk palang kereta. Bang, anak monyet nyariin kutu bang. Emang agak mirip bang lu mah. Bang, anak monyet nyariin kutu biar nggak nangkring di atas bau. Jangan kata di palang pintu bang, mesin giling gecek jadi tahu. Makanannya apa bang ini ya? Ya belum tahu makanan aku. Bang, yatim piatu tolong dibesuk, ngajinya rajin taat sholatnya. Ini palang pintu kagak bakalin izinin abang masuk sebelum abang penuhin persyaratannya. Oh, jadi kalau mau dapetin perawan kampung sini kudu ada syaratnya bang? Bang, di sini mah jangan kata perawan bang, nenek-nenek di sini udah ada syaratnya. Lucu. Lalu mau dong nenek-nenek? Kali lu mau, gua kasih lu biar mau perawan. Bang, kalau yatim piatu rajin sholatnya udah barang tentu manjur doanya. Bang, jangan kata bang, maaf bang, lupa nih bang. Ya. Masih lupa baik. Bang, kalau yatim piatu rajin sholatnya udah barang tentu manjur doanya. Kalau palang pintu yang minta syaratnya bang, ayah pengen tahu apa maunya? Ya bang, pengen tahu mau apa maunya bang? Oh, pengen tahu bang. Bang, kuda lumpeng dari Tangerang ke Dipin Mata cari menantu. Pasang kuping abang biar terang-terang. Adepin dulu nih, jago ayah satu persatu. Berani kagak? Berani bang. Setapak juga nggak bakal mundur bang. Emang apa orang mau mundur? Bagian mau mundur banyak rombongan besan bego. Satu dikatain bego. Eh bang, jadi syaratnya kudu berkelahi bang. Kelahi, Bang. Kata Bang Marullah bilang bang ikan bawal di pinggir kali. Eh abang jual terpaksa Bang Joy beli. Eh kalau memang musuh ada datang tapi nggak pernah dia cari. Bang Bintang sawan-awan hitungin 1001. Berapa banyak abang punya jagoan? Nih centeng Bang Marullah bakal adepin satu persatu. Jadi abang nantangin sama jagoan sini bang. Nantangin bang, palang tanggung. Kalau begini lemah aja tong. Tadi maju. Maju. Eh bang, kapan itu berarti udah banyak jago yang mati. Ini lu ya nih semuanya. Udah terlalu gumo lagi. Lu kata orok, bumo. Eh bang, nih bang, abang buahnya nih bijinya bang. Biji apaan bang? Biji mata lu suek pada. El dengerin bang, bulan roh jangan dihitung, baca rawinya pelan-pelan. Malu sama arwahnya bang Hitung, anak Betawi kau bukan. Ya elah bang, jago diberi kayak grepes begitu juga udah. Dah. Sembarangan amat bang kalau ngomong. Udah bang, biar kita yang ngadepin. Lah, ini jagoannya bang. Lah buset ayah pikir drum minyak ini bang. Lah bukan drum minyak. Apaan? Palem botol. Pantes bijinya pada grepes. Eh bang, kalau abang drum minyaknya, punya bang corong minyaknya. Nah ini lu, ah aku cari. Eh bang, pucuk tromol pakai nuliran, jalan nyelipin di unit kereta. Lah, kereta sono. Ngomong pakai pikiran, terbatu cincin aku di mata. Buset. Buset. Lah, makanya pindah mata. Lawan dong. Eh bang, makan kerang hitam, ada campur main di awal. Dan kata lu sendiri, satu ngomong lawan. Harus ada golok ntar. Tong, berantem mah pelan-pelan, ada yang lagi mandi di sebelah. Berantem teriak-teriak. Munduran. Eh bang, udah. Jangan bang. Ngapa? Jangan anak yatim. Bujuk anak yatim, jangan lu. Anak yatim bapak gua masih ada bang. Matiin udah. Bentar. Lah bang, ada lagi bang, gede doang tuh. Emang dia mah badan gede doang bang. Isinya mah tahu apaan. Angin kali. Eh bang, kagak bisa terbang, burung perkutut lantaran disiram pakai air keran. Eh gua mundur bukan karena gua takut, kagak karena nahan butuh comberan. Lah udah ya bang. Nih bang, Agak asal mudahan bang dong. tahu bang, kemarin di puncak 3 bus mati semua bang. Dia doang yang kagak mati dulu. Oh, dia punya ilmu. Lah bukan kagak ngikut. Buset, kagak ikut. Eh bang, kalau bicara sombong juga bisa bang. Eh kemarin centeng bang Marullah bang lagi nonton orkes 20 orang mati. Oh, dia bunuh. Kagak ketiban salon. Buset, salon ngomongin. Makanya. Eh bang, baju hitam tangan lu hitam, jangan lu cuci pakai air keran. Kalau hari lu ngajakin gua berantem, gua di rumah sakit apa kuburan. Lah jangan dua-duanya. Eh bang, sayang lu punya klien tapi salah kata lu pakai sembahyang. Lu ngadepin gua jamin main, tak salah dikit lu main. Nih. Ya udah habisin. Eh bang, sini bang, bang. Mau ulang tahun besok. Mana lagi bang? Ah, yang begini aja deh bang, maju. Eh bang, kalau mau datang tolong dijemput, kalau mau pulang tolong diantar. Pakai jalangkung bang. Saudara gua bang. Buset, saudaranya katanya. Tolong dijemput, kalau mau pulang tolong diantar. Walau gue yang udah kena ribut satu kampung, gue bikin palanya pada putar. Oh, Lah, udah kayak komedi bang. Satu kampung kalau dikena ribut bang, bahaya bang. Eh bang, udah tahu siapa yang undang, lu di mari siapa yang nyambut. Eh sekarang tinggal pilih, pala lu mau jatuh tentang apa pala lu mau bikin nyangkut. Nyangkut. Bang, sekarang lu panggil cangcing bapak sama guru silat lu bang. Lu ajakin berantem, pinjam duit. Tantang kulintang, di atas langit ada bintang. Kalau lu nggak mau jangan so nantang, kepala lu gue tendang nyangkut di kutang. Eh bang, lu jadi orang jangan so sangar, ntar gue sentil hilang. Love. Eh bang, Love. Mundur gue banting. Jangan jauh dari rusak, lu maju. Wah, seru nih, seru. Salim. Salim mana? Salim lu, Bang. Nah, lu berarti itu musuhnya. Bukan kemari. Berantem. Bang. Apa? Apa? Kasian bang, Apa? utangnya. Tujuh kali ya kalau mati siapa yang bayar utangnya? Tahu bang. Lu gimana sih gitu be kalah. Eh bang, tengah hari bolong di sawah, petik timun pakai acar. Eh bang, gue emang di sini kalah, lantaran 3 minggu belum nyium pacar. Ya. Eh dong, lu pantun apa curhat? Kalau cium pacar diomongin. Eh bang, lawan nih bang. Mana jagonya? Lu pulang apa lu? Pulang kita. Lalu pulang. Oke. Lah kalau kamu pulang, biar pulang. Oh, nggak boleh pulang. Lu sampai mau bayar. Iya, ngapain? Bang nih kenalin bang. Namanya Bewok bang, panas kepanasan, hujan-hujanan bang. Sakti bang dia. Dia nyari gelas aqua bang. Kayak bewok beneran. Kalau lu bisa sombong, gua juga bisa sombong, Bang. Lantas, Kalau baju gua mau buka, 13 jahitan di perut gua, Bang. Lu kebacok. Bukan ujus buntu. Buset. Ujus buntu ngomongin. Eh bang, jangan suka mainin alang-alang karena alang-alang di padang kuda. Mendingan lu cuci kaki lu pulang daripada bini lu jadi janda. Ketan sama bang. Emang apa? Tapi ini kita kan adanya dia. Nah, lu bagaimana sih? Lah kan abang ipar yang jelek-jelek beniga. Lah, sekarang udah kagak main saudaraan, kita main duit. Gitu. Iya. Eh bang, silaturahmi bukan cuma sekedar lebaran, tapi penuh dengan kesadaran. Di hari kalau menang bukan jadi ukuran, tapi kita jadi. Jangankan lu, mau di belakang RT bohong ngebohongin. RT bohong. RT dewek dibohongin bagaimana sih lu? Udah lawan dah. Bang, hari-hari warnanya hitam, hari kita berantem. Wah, bang, nenek-nenek makan daun saga, ini juga. Tahu aja jagoan abang hari-harinya warnanya hitam bang. Bang emang begini nih bang, asal abang tahu aja bang, nih jagoan atau centengnya bang Marloh nih bang. Kemarin maling di musola sama bang, kemarin pas dia lagi apa namanya sekarang belajar silat bang. Kemarin maling di musola udah kagak ada bang, maling sendal, maling kotak amal udah kagak ada bang. Dijagain bang. Lah bukan, emang tadinya dia malingnya bang. Hai. Lawan. Mundur, mundur, mundur. Awas kerok, kerok. Awas kolok loncat deh. Oh, loncat koloknya. Ambil lagi bang. Gua lu colong, balik lagi. Ini anak kecil ngeliat. Bang, udah bang, udah bang. Wah, bang, udah. Apa bang, apa bang? Jangan bang, bininya banyak banget bang. Buset, bocah jelek-jelek bini, bininya banyak. Jelek bener bininya banyak. Bininya pakai mana tuh bang, sama dia bang? Tahu? Habis dari Banten ya yang mana? Gimana bang? Ini rasi-rasinya jago abang udah pada kalah nih bang. Apa masih ada lagi nih bang? Syarat-syaratnya? Bentar dulu bang, pernah abang tahu buat cermai jangan diasinin, masak nasinya di kandang kuda. Syarat pertama emang abang udah penin, tetapi masih ada syarat yang kedua. Sebutin abang syaratnya. Bang pengen tahu tentang syaratnya bang? Saya pengen tahu bang syaratnya apa? Bang pergi nyelaut pakai baju hitam, pulangnya mampir ke pasar Keranji. Gua akuin lu semua pada bisa berantem, tapi gua pengen denger lu pada bisa ngaji. Oh jadi syarat yang kedua kudu bisa ngaji bang? Lah kudu ngaji bang. Bang bukannya sombong bang, di kampung kita banyak gudangnya kiai, gudangnya ustadz bang. Asal abang tahu kemarin bang Marullah 3 hari 3 malam dia di dalam masjid bang. Oh dia belajar ngaji bang? Agak cek kunci. Kunci, kemarin belum belajar ngaji bang. Bang tumbuh ketan jadinya uli, ulinya juga kudu ditapain. Bertahun-tahun nih anak kampung ayah semua pada bisa ngaji bang. Lagu yang abang minta ayah bawain. Nih bang, ini ustadz bukan sembarang ustadz bang, ini ustadz bisa ngomong bang. Lah emang bisa ngomong bang, bukan gagu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa adim wa alim wa tafaddal wa barik bijalalika wa kamalika ala zaini ibadika wa ashrafi ubadik أسعد الغراب والعجم وإمام الطيبة والحرام وترجمان بلسان الكلام ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكام أبي القاسم سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. زدوا شرفا يا رب، زدوا شرفا يا رب، زدوا شرفا يا رب، يا ربي كرما وتعظيما ورفعة ومهابة وبران. ورضي الله تبارك وتعالى عن ذوي الفخر العلي الجليل، ذوي الفخر العلي والقدر الجليل، ساداتنا وأئماتنا وموالينا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة وقرابة رسول الله صلى الله عليه وصحبه وسلم أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh gimana bang, nih bang yang baru ngaji semalam bang. Makanya kalau bang mau nanti setiap hari Jumat abang datang jam 12. Diajarin ngaji bang. Kagak jagain sendal. Gimana bang, soal berantem udah ayah ladenin, soal ngaji udah sama-sama kita dengerin. Apa ayah besar rombongan sudah boleh masuk nih bang? Cukup tuh bang, rasanya rasa sia-sia kagak sia-sia ayo bebesan sama abang. Soal berantem abang jago, soal ngaji abang bisa. Ayo cuma bisa bilang bang, buah mangga bukan sembarang mangga, buahnya satu tulung petikin. Ayo bangga teramat bangga mantu yang kaya bang Marullah yang ayah arep-arepin. Ahlan wa sahlan buat abang Marullah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.